Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Merkules, petsa 4 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, mga kababayan na Bicolano, Bicolana, ako mampuan sa indong lingkod, ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon, as in 88.7 Radyo Oragon, Legazpi. Uy, siyempre, live na live man kita sa Facebook Live, kan Action Co Center Facebook page. Kaya sa mga viewers na sa Facebook, pwede na kamong magpaabot kan sa indong mga komento, reaksyon, opinion, mga inagrangay na sa iling nindo, pwede kamong matabangan, maaksyonan kan Action Co Center and ako Bicol Party List sa paagian. Kang kamautan na makatabang sa mga Bicolano, kan sa tuyang representante, Congressman Zaldico, ang pilantropong congressman na may bulawan na puso. Ayan, dire-diretso na naman ang satuyang programa ngunyan partners in mga kaaksyon. Hello muna sa tuyang viewers. Igwa kita ning 1,600 viewers as of this time. Uy, kaway-kaway sa mga viewers na. Again, ang masasabi ko sa mga viewers na lahat ng mga nanonood ay mga magaganda at mga pogi. Ayan, so At yung mga hindi pa nanonood, di pa sana. hindi ko sila sigurado. Ayan. Pagkaroon ko partner, 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Ay, maugma ko ngunya na aldaw partner. Natay to Bako partner. masyadong mainit. Aha. Tama lang. Correct. Tama lang ang panahon sa luwasa. Actually partner, minsan marauton man ang sobra. Pero, ang mamundo lang ako partner, Mamundo ka na naman. mamundo naman ako, mahal talaga ang presyo kan sira ngunyan dahil sa habagat. Ayan. Wala ako pagbulanon lang mahal. May saro pa akong kamunduan naman Ano partner. na naman partner? Alas 6 pa sa nanin aga. Pagbukas ko kang gripo, dahil ang Mayong bulos ng tubig. Ayan. Problema pa din sa syudad ng Legazpi ang supply ng Yan ang tubig. yan ang mga kamunduan Asin ko. kuryente. Pero ngunyan na pagkapon, maugman ako partner. Natay to.
nagpuna naman kita kang programa. Ayan. Programa na makakatabang sa mga Bicolano, makakapaghiras ng impormasyon, makakapagtaunin pag-asa, siring man, makakapag-alalay sa mga kababayan ta, arog kan kamautan ni Congressman Yan. Saldico. Pag kita at partner nagapuunan ng programa, mapuo naman ang bulos kan sa tuyang, ayuda asin pagtataodin pag-asa. Siyempre. Ayan, Oo. maray na paghapon sa liwat sa mga paraantabay niya to. Partner, po nang tatulos ang sa tuyang programa ngunyan ta sa masunod na bulan, partner nga ni, nakatalaan ang puon kan school year 2021-2022. Uy, madali na pala. Ano? Yes. I-enroll na partner? Irenrulan na partner, naghahandaan na sa tuyang mga paratukdo asin ang mga magura. Iadit naman ako partner pag sabi Nata. mong i-enroll na. Magastos ka na naman. Eh, Napaabo sigurado. si RD. Sigurado. Paano ang aking mo partner? Nasa private. Mayaman ka man, ayo-ayo ka man. Kaya Day, naman ang bako magiging man, problema bako sa man. iyo, partner. Nagkataon sana na walking distance. So, eskwelahan, ali sa araw. magkataning. Aran Isasain ko pa man, alangan man nairayo ko pa. At least aran nila. Oo, buda partner. Kapag ang medyo importante turog dyan, pa so aki ko, nagsuryaw na su teacher. Mapuunang klase. O di pwedeng magmata. Madali ang sana. importante kan partner, sumaray na kalidad din Oo, edukasyon. tama. Ayan. Oo. Ngunyan partner, mga ka-aksyon, dahil nga ni mapuuna naman ining school year 2021-2022, kumusta ron ta ang paghahanda kan sektor ng edukasyon digdi sa Bicol Region? Tama. Mga kasabay ito ngunyan mga ka-aksyon, anda iba ang may higos na Regional Director kan Department of Education Ini Bicol. araw kan sinabi ko o partner subago habang day pa man kita nagpupuon. Pirmi ko sanang nadadangog si RD sa mga interview. Pirmi ko lang nadadangog na ini maiguson. So dahil mo pa na Performer. Grabe ang nakakarampang. mga achievement. Correct. Ngunyan, first time ko, isang karangalan, it is an honor na makaampang ko ngunyan ang magiting na regional director kang DepEd. Ako partner, maugma ako kasi CRD, one text away, one chat away, one call away. Ayan dapat partner, yan dapat partner ang mga inaapuntang idol na serbidor kan banwaan. Correct, mga Yan, ka-aksyon. yan partner ang dapat pamarisan ng ating mga government employee. Ayan. Kaya ako Diba? partner, maugma ako na ipamidbid sa inyo mga ka-aksyon. Dahil iba. Tayugon mo an partner kung makakuha ka Ikirukig mo talaga Tayugon mo an ako. partner kung makakuha ka ki direktor na pig-text mo sarong simana dahil pa nagre-reply. Ini partner, paka-chat mo pa sana, reply tulos. Kaya Oo. ako partner, orgulyo ko na ipabisto sa inyo mga ka-aksyon. Dahil iba, ang Regional Director kan Department of Education, Bicol, Director Gilbert Sadsad. Maray na pagkahapon, RD. Maray na pagkahapon, maha, as in Joshua. Joshua, yan pa. Maray na Batingan mo hapon. muna, RD, na lado kan edukasyon, digditabi sa mga pag-iriba mong paratukdo, asin Siyempre. mga kaibahan mo dyan sa DepEd Regional Office 5. Kinukumusta ko ang sa kuya mga kairiba yaon dyan sa DepEd Region 5. Oo. Asin mga maestra digdi sa bilog na Bicol. Lugod, pirmi kamong ligtas sa anuman na helang asin sa buhay, pirmi kamong maugma na kapilingan sa inyong pamilya. Ayan, oh. RD, Partner. maugma ko partner na si RD, kay bahantang mo niyan. Sabi nga ni RD kasubago duman sa luwas. Igwa siya nin mga commitment, Pero pinaunran ka. Siyempre. Partner, may primero akong hapon. Sige, Tanabanggit ni RD Subago na sana harayo sa ano pa man na kailangan na sa maray na kamugtakan. RD, kumusta ang mga teachers ta? Nakapagpabakuna na lamang kamo po. Tabi. Kami po, ako po medyo bakunado na sa nakaduwang dose na kita. Alagad sa record kan sa tuyang opisina, out of the 76,600 plus na maestras as in non-teaching personnel digdi sa Bicol Region, garuyaon pa lang kita sa 6 to 7,000 ang nababakunahan. Arayoon, nawala Out of, sa 7, 70. out of 76, nasa 6,000 pa sa na. 6,000. So sad to Ano say. yan, RD, ang dahilan? Dahil sa kakulangan kan vaccine or medyo dahil pa naka-schedule talaga? Honestly, naka-schedule naman kami sa A4 pero ninuli sa kakulangan kang vaccine na distributed digdi sa tuyang lugar kaya siyempre pigpa-prioritize manggiraray itong A1, A2 as in A3. Ayun. Alagad naghagad naman ako ning pabor o kaya ning nag-request na kita sa DOH Bicol na kung pwede tawaning separate allocation ang mga teachers tanganing sindaman mabakunahan na. Alagad pinapa-prepare lang po ako ning vaccination plan. It will depend on the availability and
the amount of supply kang Vaccine. Opo. Especially ngunyan RD siguro partner na bata madali na naman ang karelasyan, importante na ining mga Siyempre. beloved teacher ta mabakunahan. Correct. Kasi aside kang day pa man ki face-to-face, may mga paratokdo talaga na nagpapasiring sa mga harungkan mga Harong. estudyante para mag-verify, mag-assess. So, dapat talaga, ini yung mga paratokdo, maski nga nasa A4, may prioridad talaga. Oo. Or di, sa datos tabi kang Department of Education, pira na tabi isang mga paratokdo na nagkaigwanin COVID. Sa Bicol. Dito sa Bicol region. Ang data ta as of July, nasa 120 plus ang na-infect kang COVID. Kaiba na dyan ang non-teaching, teaching as in estudyante. Pero, out of the 100... Sorry. Medyo nininervous ako. Out of the 120 plus na cases ta, garo nasa 70 plus man lang ang teachers. At Opo. saka, kung ikukumpara mo duman sa 76,000, di ito. Pa siya lang. Gustong sabihon, ang mga teacher ta Puntos talagang... lang, partner. Bako lang. Sindaan saro sa mga ehemplo kan sektor o grupo kan mga nag-ingat talaga. Yeah, muna nagsunod talaga sa Health pigsasabing protocol. health protocol. Digdig po kita, RD, sa iba naman na, digdig kita sa Brigada Eskwela. Kumusta tabi ang preparasyon, paghahanda kan Department of Education Bicol, digdi sa balik eskwela? Supposedly, magkakaigo kita ng regional launching kang Brigada Eskwela as in balik eskwela ngunyan na August 12 sa Piuduran ninhuli sa executive order kan sa tuyang namumutan na gobernador. Opo. Medyo pig-reset mi na yan on a later date na itong sa tuyang mga participants sa hali sa iba't ibang probinsya medyo dahil makakalaog basta-basta. So, we are preparing na madagos ini tanganing maka-generate pa kita ning additional fund or non-monetary contributions from the stakeholders tanganing makatabang sa eskwelahan. Opo. Idugtong ko lang, partner, kasi nababanggit ni RD na huli kay ning Executive Order number 25 kan sa tuyang gobernador, na-risked ini sa indong launching. Kang Brigada Eskwela. Sa imo tabi, bilang regional director na apektado tabi ang sektor kang edukasyon, digdi o sa pinaluwas na Executive Order, ano tabi ang sa imo tabing, digdi, say or masasabi mo tabi na naapektaran ba an sa indong sektor or okay man ining pigpautob? Paano mo tabi ini-assess tabi, RD? Honestly, naapektuhan kaming mga APORs kasi ang APORs duman required na to have an RT-PCR, RT-PCR saka antigen test na negative. So, ang samuyang mobility to report to the office medyo apektado. Malilimitaran. Every week, every day, magre-report, magagastuhan. Opo. So, yun po ang epekto. But we respect the local government unit of Albay for doing such. Baka saro inis sa mga precautionary measures kang probinsya na dahil kita malaugan talaga kang Delta variant. Okay, RD, napapag-ulayan ta ining preparasyon nindo sa Brigada Eskwela. Ini siyempre may connection ini sa pagbabalik eskwela. Nuarin po talaga ang schedule kan pagbabalik eskwela para sige sa masunod na school year ta. 2021-2022. Oo. As approved by the President, September 13 po ang start kang school year 2021-2022. September 13. September 13. So, ngunyan, Agosto 4 na kita, nagpupuo ng pag-enrollan, RD? Not yet. Nasa bakasyon ngunyan ang sa tung mga teachers. Nagtapos kita kang July 10 and July 16. So, closing. Kaya, Pigpahingaluan man, we partner. give also Siyempre. chance for teachers to rest kasi right nila yan na mag-rest muna for parang summer vacation yan. Opo. Kaya mayo pa kita sa enrollment period but we are now doing some plans and activities arug kang inventory of the self-learning modules kung pira pa ang pwedeng magamit for the first and second quarters. As in, nagpaluwas sa kita ng pondo para sa mga divisions to print modules kung pira ang kaipuhan. As in, kita man na ang mga divisions, pig-encourage na magbakal ng tablet na pwedeng i-distribute sa selected
learners, pero pasubli lang. Tanganing maka gamit sinda kang tablet, as in itong ma-avail man ninda itong online learning modality. As in, nagpapabakal man kita ning mga USB, duman ang sato pala na SLMs, pig-digitize na. Tanganing pwede nang ilaog sa mga gadgets kan mga aki. As in, nagkakanda kita ning inventory kang gadgets kan mga aki sa harong kung igwaman sana, tanganing i-upload na duman sa indang gadget. Dahil na sila mag-receive ka itong hard copies kang modules na madaling mabasa, madaling maraot. Opo. At least yaon na sa indang mga gadgets kung igwa man sila. Opo. Pero kung mayo, dahil tamang pigpipirit. Only those na igwa, as in, pigpapa-inventory ta ang klasikang TV na available sa harong, takong mga smart TV, pwede tang ilaagman duman sa indang USB itong mga learning lesson episodes na pwede nindang hilingon na lang sa television sa indang harong. Iyan, RD, so may mga ayu-ayu, may mga, paano Yes. so mga mayo? Kaya kita nag-i-inventory kayo nita. Itong Mabawasan, so i-imprinta. Yes, magamit na itong Kasi mga, ako, ang pagiling ko, mas magastos na nag-imprinta. honestly, magastos Tapos saka delikado pang maray na dangerous maraot. sa environment. Ayun. Tama, Pero RD, kung paparaputol di pa ni Karen. nakakantos po sa indong karaman, si Congressman Saldi, ribo-ribo pong mga tablets ang ipinapanao sa mga TOs na estudyante dito sa Bicol Region. Opo. Distributed Magayon pati sa gabos na probinsya kan Bicol. Correct. Magayon po yan, as in, we appreciate that na makatabang yan, dakulang tabang yan sa samuyang mga eskwela. Oo. Lalo-lalo na itong sabi kong na i-digitize mi ang lesson. Sa nganing ilalaog na lang duman sa indang mga gadget. Okay, balikan ko lang partner. So napot ko, September 13 ang karalasihan. Karalasihan. So no rin po ang enrollment. A week Alright. before. Sarong simana lang. Sarong So simana. first week of September, pwede na. Pwedeng enroll. Ayun. Opo. Oo. But sa kaso kang mga private schools, they can open naman anytime. Pwede nang Pwede minor. sindang day magsunod sa September. Basta makumpleto ninda so days na Yes, required oo. kan Like klase. school calendars Oo, kasi pero ang pirang Department days of yan, 200 plus Education. yan eh. 210. 200 arod kaya. Pero a maximum of 220. 220. Ayun. RD, sa ibang lugar, sa ibang nasyon actually, nangyayari na ang face-to-face. So, digditabi sa Bicol region, may nangyayari bang face-to-face classes? So far, mayo po kita ning face-to-face pangunyan dahil sabi nga ni President, dependent po kita sa decision kang Presidente kasi siya talaga ang tinawaning mandato kang Kongreso na Magdesisyon. mag-decide. Opo. Oo. So, habang sinasabi niya dahil pa siya nag-allowed, so we will wait. Pero we already have planned. Meron na kaming mga planong ginibo na in case tawang kita ning go signal na mag face-to-face, igwa kita ng 300 plus schools na na-identify na pwedeng Mag-accommodate conduct ng ning face-to-face. limited Opo. face-to-face. Anytime. Any- So, Ready. ibig sabihin pa lang ka ni RD, though day pa man kita o tinawan Oh, pero lang mag nagpiprepara. face-to-face, igwa na ka mong mga na-identify na Igwa mga na po school. kami ning na-identify Okay. na So, ibig least sabihin, partner, low ang risk. naka-anticipate ang Department of Oo. Education. Yes. Kumbaga, yaon sa preparasyon. Ngunyan, RDO ni po. Digdi sa nakalipas na school year, nagtapos kita kay ning July, ano po? Anong sa assessment and evaluation po nindo RD sa Bicol, ano gulpi kitang mga learners or mga eskwela na nag-quit dahil sa sitwasyon na masakit, dahil duman sa mode of education They kanya naka-adapt. They naka-adapt oo, tulos. may modular, may online, ano may mga dakulan porsyentay ka nag-quit o okay lang? Although dai pa na feed ang official report kang mga schools sa system kang DepEd, dai man kita nakahiling ning halangkaw na pag drop out kan sa tung mga kaakian. Dahil ang mga teachers na kaya pag medyo nawawaranin ng gana ang sarong eskwela, pigahanap talaga para magpadagos. So, Kaya igwa man kitang diit na report na nag-quit talaga na dahil maiwasan, talagang nagtrabaho na. Nakaipuhan kang magurang na makatabang. Pero mostly, itong nagluya, kumaga sa nawawa ning gana na encourage naingganyar giraray. na iyo yan, partner. Nababanggit mo yan, partner, kasi paano RD sa mga estudyante in elementary na talagang
gusto man magklase kan aki kaya lang di naka-adapt kasi nga ni maluya sa internet connection, di niya gusto itong setup. Ano po ang pwedeng gibuon kan mga magurang or Iyo mga po ini maestra? ang sa tuyang ginibo, lalo na sa elementary. Ito bagang learner support aid na ang mga LGU nag-hire ning mga para-teachers Ayun. para iyo ang Makatabang. magtabang sa maestra. Ta kung halimbawa ang sarong maestra, igwaning 30 o 40 eskwela na dahil niya kayang saro-saroon magduman sa harong. At least may katuwang. Igwa siyang katuwang na para teachers na pigbabayadan kang local government unit as in kang sa tuyang mga private partners na nag-hire man ning volunteers, iyo ini ang nagtabang na individually maduman sa harong. Kaya Opo. itong Kumusta man medyo po sa assessment nagluluya. ninyo dyan sa mga para-teachers? Dakulao na tabang. So far, dakula po ang tabang as in na itong mga nagluluya-luya na gusto nang mag-quit, Oo. na-encourage sa Yan magbalik. partner ang saro sa mga gusto kong saluduhan talaga iting mga mahaltang teacher. Yeah. Sipon mo ang sakripisyo. Dipisilo niyan partner. Totoo yan, partner. Dipisilo niyan, nagpiprepara sinda kang module, nagpiprepara sinda kung paano makuhaan. At the same time, saro sa mga pigpoproblema, da so mga estudyanteng garo, medyo nag-aatubili. Ta ano daw ngaya kung kaya pang pumadagos. Isipon mo, base sa mga pag-i-interview ta, pigduduman talaga ninda sarong. Naglalakaw ining mga teacher ta, nag-uura, nag-iinit, pigduduman talaga Correct. ninda. Kaya nga bagaan, saludo talaga ako sa mga saludo teacher man ta. sa mga paratukdo kasi talagang ang puturo kan mga estudyante nakadepende din or katuwang sinda bilang ikaduwang Aron sa tuya magurang. partner, Correct. magiging matibay ka daw partner na host kan telebisyon kung dahil kang teacher. Salamat ako sa mga teachers ko from elementary to college, 'di ba? RD aram ko tabi na ang Department of Education ang talagang pinakamandato saklaw kaini ang mga public school. How about po ining aram ko ang private school mo sa CHED. Pero igo talaga nin mga paratukdo na sa private. Di ko na pangaranan partner kasi recently lang may nagdigdi talaga ng magurang na nag-ibi, nagungoy-ngoy kasi di makahabol suaki niya, tinugaan man kang maestra na mag-submit lang kay aron kaning mga requirements, mga papel, nag-inguwa man sa estudyante, but then again, tinauan ng 75% na grade. Sa muya kaya sa nabanggit mo maha it's private. Yeah. Pero sa mo kaya sa public ang igwa kitang pigapod na no read no pass. Pero sabi ko sa mga maestra, bago ka mo magdesisyon na ibagsak ang sarong aki, gibuhon mo na itong sa indong usual na tabang sa mga aki na tabangan mo na sindang makanuod. So Opo. gabos na Kumbaga sa ano, gabos na medyos. Kasi Gibuhon na muna. Gibuhon na nagkaigwa muna. nin pag nga- mayong-mayo na talaga Pag mayo- saka lang. saka nagkaigwa Tama, ning RD. depression so aki. Kasi nga ni duman sa group chat ninda parang nakamati siya na nadi-deprive siya, parang namamatian niya na bako na siya welcome duman sa group chat because nga ni dahil siya nakaka-comply. So, paano ang Department of Education malaog sa arog ka ng sitwasyon tabi RD? Sa arog kayan, kung nakakaabot sa tuya, we will call the attention of the management of the school. As in, kung yan man public schools, pinapa-conducta ning parang psychosocial intervention para sa aki. Taday talaga na iwasan na igwaning mga bully, igwaning medyo iba man na disiplina kang aki. Dahil yan maiwasan sa group of learners. Kaya po iyan pinapa-tawan tayo yan ng importansya sa maestra o kaya kung igwang guidance counselor ang sa tuyang mga schools, pinapatawan tayo ng special attention. Opo. So, na- dapat importante din yung presence nung school principal, subject teacher, dapat maghampang kasi base doon sa magurang RD, dahil naghahampang tabi. Kaya garo ang pagmati niya, dahil na talaga magkakaigwa ng Pero kung sa iling niya partner nalabag so karapatan kan aki, pwede ba siya magreklamo? Ayo, kaya nga ni partner nagranid sa tuya. Private school yan. Yeah. Okay. Pwede ba siya So, siguro off-air, Alchan, balikan ta si RD. RD, haloy na nagagamit, nagagamit ining facilities kan Ini mga eskwelahan. Mga eskwelahan, partner. Ano gusto mong sabihin partner? Ano nalapa na sa mga Oo, eskwelahan? kumusta ang May mga maintenance? gagamba na. Yan. Ano na ini? Baka pigrulumot na. Oo. Kumusta po ang maintenance ng RDN sa Indotabing pagbumonitor? Honestly, inagyang bagita ng tulong bagyo, Opo. igwa talagang mga naraot na mga classrooms. Pero ang DepEd, just recently before the end of garo, kunya na magtapos ang 2020 yata,
nakapaluwas man this 2021 nakapaluwas ning budget for repair. Kaya may mga lalo na Catanduanes parang more than 600 million ang pinaluwas duman to repair those itong mga kaya pang destroyed, i-repair. opo. Mas dakula ang pondo sa Catanduanes. Kaya igwamang kita ning mga budget for repair, and I'm sure na sa procurement process na digdi sa kadakli kang mga probinsya as in cities na igwaning budget, pigpo-procure na. And ang pagkaaram ko, RD, maski nga ni daing face-to-face classes, dahi man nagpundo sa pagpapakonstruct ng mga schoolrooms and school buildings. Yes, dahil po pinundo, as in, igo kitang pig-apon na school-based management, igo kita ning gulayan sa paralan, igo kita ning wins, na ang mga maestra nagpapagayon pag giraray kang mga schools. Opo. Taigwa kita ning pig-apon na annual evaluation. Evaluation, ayan. Partner, aram ko, RD, niya pa man giraray kita sa pig-upload na distance learning. So, digdi po sa DepEd Bicol, digdi tabi sa rehiyon ta, gaano ka confident po? All system go na ba? Na Kumbaga, ready tabi? partner, kung sakali na magpuon na naman ang klase, ready na. Ready na, oo. Ang sasabihin ko, we are continuously readying the schools. Igwa pa man kita ning mga, kumbaga sa itong mga nangyari last year, May mga rooms for improvement pa. Yes, Opo. naghahanap kita ning mga paano to mapakarhay itong salatang o mga problema tang namati na sabat. Ngunyan, nag-a-adjust kita, naghahagad kita ning mga suggestion sa mga concerned organizations, tabangan kita no paano lalo na ining distance learning modalities or blended, paano ini mapakarhay, paano ini maging epektibo. So ang opisina, Kung may mga pagkukulang maning diet, kan mga nakalipas na daw, at least ma-perfect mo niya ang na masunod na school opisina year. handang magdangog. Ayun. As in, Yan ang pinakamagayon sa Gabos RD. Naan sa indong opisina, handa na mag-receive ki mga ideya, ideya. suwestyon hali sa ibang grupo. Kaya nga isabi ko, saro sa piggibumingon yan, inventory of availability of usable learning, self-learning materials. Ngunyan, itong kulang, nagpaluwas na kami ng pondo na magpa-print na. Tangan hindi na sila magpara solicit ang mga maestra. Ayan. So, at least partner, sabi niya, bako pa man masyadong full ready, pero readily. Continuous ang sa indang pag-ready partner. RD, kami dakula tabi ang pagpasalamat mi sa imo, pero before kayan tabi, mensahe mo sa mga paratokdo, sa mga magurang, as in other stakeholders, na padagos ang pagsuporta Lalo na duman sa mga Department eskwela. of Education. Lalo na sa mga Yes. eskwela. Inot sa tuyang mga kairibang maestra sa Bicol, ako po nagpapasalamat. We embrace change. As in kita kumbaga sa yaon ang pasensya ta na bago ining new normal, kaya nga ninyo bago ining sistema kan sa tuyang learning modality, kaya po nakaraos kita ning sarong taon, and I hope na makakaraos kita sa maabot pang mga taon. Sa satuyang mga magurang na aram ko dakula ang sakripisyo, kamo ang naging maestra sa indong mga aki, dahil yaon dyan ang sa indong pagtabang na kung paano makasimbag sa mga lessons, dakula po ang samuyang pasasalamat na kamo nagpartisipar, kamo nagkooperar. Ngunyan ta po napatunayan na itong kasabihan na it takes the whole community to educate a child. Yaon ngunyan ang sa indong namatian na talagang kaipuhan kamo kang DepEd, kaipuhan kamo kang eskwelahan para mapakarahita ang pag-adal kan sa tuyang mga kaakian. Sa satuyang mga stakeholders, yaon giraray, inot ang samong pasasalamat, asin yaon pa po ang samong paghagad ning tabang kung ano po ang samuyang pangangaipo. Naghagad pa rin kami ning asistensya ta ang gobyerno ta po aram taman na dahil man gabos sufisyente may tatao ang gabos sa pangangaipo sa schools. Kami po nakasandal permisa sa Indo. Taka mo, saro sa mga dakulang tabang para sa pag-asenso kang kada sarong aki, asin pagpadagos kang edukasyon. Sa mga learners, dahil pa po tapos ang pandemic, kung kita nasakitan kang nakaaging taon, pero I'd like to congratulate you na kamo nakasalbar, kamo naka-survive sa
learning modalities sa satuyang pig-implement. And I hope digdi sa maabot na 2021-2022 school year, lalo pa kamong magibuning paagi na malampasan nindo ining challenge na ini. Matarabang po kita para sa kaakian, matarabang po kita para lalo kitang mag-asenso. Tang edukasyon, iyo po yan ang solusyon sa kahirapan. Education will liberate us from poverty, and not only poverty but even from ignorance. Sabi ko nga ni, ang buhay ko sarong istorya na ako nag-asenso, nagkaigwaning maray na buhay dahil sa edukasyon. And how I wish all learners, lalong-lalo na ining mga nagtitios, matabangan ning dakula kung sinda makatapos sa pag-adal. Mensahe mo po, RD Tabi, sa impostor na nagpapabisto sa ibang division na ikanagahagad nin load, as in ano pa man. Ano? Oh yeah, saro yan sa mga pinost ni RD. May impostor si RD na May nagpapanggap na RD. nagpapabisto, nagahagad Yugon nin mo load. RD, nag-aagad kilod? Oo, Grabe naman. nag-aagad partner. ng load, tapos mabisita sa sarong lugar, handaan siya. Iba kayan, nag-post kayan si RD. Ano tabi ang Gusto mong mensahe sabi yung mo, partner, RD? may nagpapakalat na ako si RD. Madyan ako Pakuyan sa... ako, papasa load, Oo. ninsing ko. Bako sa nasing ko, 10,000 cellphone Tapos, loads. magluto ka muna yung native na manok dyan Yan, para mabisita mabisita ako ko. sa division. Sabayan naman ngayon nito ng sugpo sa Correct. Kalimango. Ayan. Dahil bistado man si RD, talagang handaan partner. Tapos, aapunan Gusto si mong RD. sabihin, may mga nawaw mali? Oo. RD. Kaya, mensahe mo, RD. Ang totoo po kayan, bakulang iningon yan. Nagirumduman ko kasi pig-trace me ang kung kasarin ini nagpuo na pigagamit ako. Kaya ito bagang nagkaigwaning kontrobersya digdi sa Camarines Sur, sarong eskwelahan na itong pigsurulo po baga si mga gamit. Dumon po ito nagpuon na ako naging everyday nasa TV, everyday nasa national media, Sikato sa na si radyo. RD. Kaya po ako nagpuon duman na igwana naggamit sa Mindanao na siya da si Director Sadsad, nagpapa-schedule ning meeting na maghanda, magkuang caterer, as in, magpadarang niya kamo ning load. Although dahil man ito pigpatulan kang mga kairiba kong regional directors, nabistado man ako. Ngunya naman na taon, sarong taga-Baybay City na sa Division of Baybay, nag-upload sa akong staff na sabi kung number nga yan ni Director Sadsad, as in kung madigding niya siya sa Baybay City. Maray man ito, ta nag-verify. Oo, nag-verify. Ta ang sabi, may nag-apuda sa Inda, ta ako da po mabisita sa Baybay City, as in kaipuhan ko da ning 10,000 pesos na load. As in magpa-cater, ta maabutan sa kuyang, maabot kami. Di piglinaw sa kuya, sabi ko, dahil man ako dahil ko nga ni araw ko nahain ang Baybay City. Lately, I learned na dyan pala sa Region 8. Then, last July 29, si amigo kong regional director kang Mindanao nag-upload. Sabi niya, Bert, may mga nag-upload niya digdi sa Caraga region. Pigagamit niya ang pangaran mo, tama ninong kang na sa kasal, duman. Kaya kaipuhan da niya magpadara niya ng 10,000 na load, as in magpahanda ta maabot ang sakuyang grupo. Although sabi niya, dahil man siya nagtutubod. And then, kasabay ka to, sumimaro pa na kung saan ako nag-serve man na regional director, nag-upload man. Pigbe-verify kung ako daan nag-upload, as in, madumanda ako sa Romblon, tama ninong man sa kasal. As in, naghahagad man ng 10,000 na load. As in, magpahanda. Ano daw ang 10,000 na load? Tapos mapahanda ng Pero maray na, Aside from that, nagluwas man, so sarong superintendent kang Kalapan, nagsabi, ngaya sir, may nag-upload man sa ko ngaya sa ko kan June. Sabi da niya, Gilbert Sadsad, magpahanda man as in naghahagad ning load. Pero ngaya, bistado ko ngaya ang boses mo, kaya nagsabi niya ako, hindi kasi director. So Kaya ito ba ko na natigil. text, nag-upload pa. So, mensahe mo tabi sa impostor na yan tabi RD. Ining nagagamit po sa sakuya, sa gabos po na nagdadangog as in naghihiling kaining programa, gusto ko pong ipasabot na dahil po kung nag-aapod, kung kisay man na tao o kisay man na opisina sa DepEd o maging ibang opisina kang gobyerno na ako po dahil man naghahagad ning load taan sa kuyang
load ang cellphone, nakaplan po yan. Ikadua, kung ako nagbibisita, tagaday man ako maduman sa mga lugar na ito, taday ko man to sakop. O kung digdi man sa Bicol, day man po ako nagpapaaram kung ako madyan sa lugar ta. Mas gusto ko nga ning surprise. Ilalong-lalo, dahil ka nagpapahanda kita. Ba- Day ko ikaw nagpapahanda po, ta nasa on diet na ako ngayon. Saka ikaw nagdadaranin mga pagkakan. Yes. Ayan. Kaya day po kamo magtubod kayan. As in, salamat sa Diyos ta itong mga inapudan, day man po talaga nagtubod. Ayan. So- So, ibig sabihin, may dakulaan na... Iskam ito, Direktor. Dakulaan pagkakabisto Ay, kay RD Sansan. respetado. Ang sabi po da kaya kay itong sa kong mga amigong direktor, ika kaya nga Bert, pag ika ang ginamit, maturubod. Oh. Ta, may may kredibilidad, sabi ko. Salamat na lang pero di ako So sa madaling sabi, RD, iskam ito na mga Scam nangyari. po. Dahil Scam. magtubodan Dahil mga kababayan magtubod. ta, i-report tulos ninda sa mga Siring otoridad. man, bakulang para Kung kay RD. bali mo Maski kung kay madako. Sisay man, na makareceive ka mo ng mga arog kayo na text na hali sa ibang tao, dapat daig mo nakatabi ka mo magtubod. Gibuhon ang pag-verify. Halimbawa, may nag-text na ako ngaya si Maha, kan action ko, iluto mo ngaya ako ning Maha Blanca. Kamabot ako. Tapos may natext sa imo, Joshua, paano ang pag-utang sa Action Co Center? Yan, yan. Ayan. RD, RD, maraming salamat po salamat, marami. Tabi, sa imong panahon Sarong na onra oras. na makaibami ka digdi sa programa. Lalo na ako, the first time ko po na makampani nice ka. meeting you too. Ako, thank you, Tabi, sa imong RD kasi dahil mo pa ako big-bibigo. Binigo. Ayan. Salamat sa Department of Education, Regional Office 5, mabuhay, Tabi ka mo, RD. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, may matatawaning panibagong paglaom, may matatawaning tablet, may manggagana manin ka. Siyempre, mabasa kami kan sa indong mga comments, reaksyon, digdi sa programa. Sa pagbabalik, kang Tabang Oras! Diyan ka muna, mapapicture ka. Ayan. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig.
Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay gwaki so itong maray na inuman baga ng tubig layo ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Kig partner si Bisita tango niya ng paghapon. Ang simbag mo dumantabat tiya, sana all. Sana all, kig moment. Ay, marin na pagkapon muna sa satuyang 1,900 viewers. Partner, si Shadana Selvio, nakatutok man, Kenneth Paite, Dimple Doruin Asada. Oy, uni, partner. Ah. Mr. Siram, Remy Maharot, greet mo kami dito, St. Elise Hotel. Ayan, marin na pagkahapon dyan sa St. Elise Hotel. Marin na pagkahapon sa mga kagayon dyan ng mga attendant. Ata, nakuan pa sana kita. Mga barkada ta partner. Na-interview ang pa lang around kita dyan. kan mga scammer ni RD. Iguana naman. Kanina ba partner? Dari ako may nagkakagat sa dila ko partner. Siguro ba may nagurumdum talaga sa ako. Aloy nang day na exercise ang dila mo. Ayan. Oo. Kaya arog na kayan. May nag-scam na naman tulos. Borrow funds to meet your needs? Text yes for more. Ayan, sa mga Yun yung sa mga nagpapautman, kuwan mangganan ni ng scammer ni. 1,000 ngunyan partner. Nag-comment ka mo, ang hapot ni ngunyan na pagkahapon sa Saindo. Handa na ba ang Bicol Region para sa face-to-face classes? Sa mga mawat tabi manggana, iyan ang simbago nindo. Tadyan kami mapili kan manggagana nin 1,000 pesos. Ayun, sige. Partner po ng tatulo saan pagtataunin ayuda ngunyan na pagkahapon. Ang pagtabang makakasabay tangunyan si Nanay Josephine Allende. Nanay! Maray na hapon po. Maray na po. Taga-sain ka po, Manay Josephine. Pigkali. Pigkali Legazpi. Opo. Pirang taong ka na tabi? 62. 62, pero nanay, Senior citizen. Garo ka man sana, 61. Napaulak si nanay. Garo ka man Taga- sana 26. Binaliktad ko. 60, 26. Sige. Nanay, tanong po tayaon ka digdi sa Action Ka Center. Kang nagagad po ako kay tamang sa ako Bicol para sa aki ko Opo. na CT scan. Ano po ang hilang kan aki mo? Manay? Sabi, cirrhosis liver daw. Liver cirrhosis. Opo. Anong pangalan po kanaki Ni nila? Richard, Si ayun. Richard Allende. Pirang taon na yan. 42. 42, may pamilya man. Iyo po. May mga aki. Opo. Pira po ang aki mo, nanay. Apat lang po. Apat. Pero- Pampira po ini si Iyan, Richard. matuayan po sa gabo. Bilib ako, partner. Arog talaga ka ng pagkamot kan sarong ina. Imagine, ang aki na pig-asikaso niya ngunyan, 42 anyos na. may pamilya Ang naglalakaw, na. sumahal na ina, na 62 anyos. Opo, hain niningon yan si Richard, nanay. Yan po sa ospital. Sa ina Nasa hospital. Sa provincial Opo. So, nang papasyente pa pala nini. So, saan po ka mo nagkukuanin pang gastos, nanay? po. May nagtatarabang man po. So, may Adit di eh. Opo. Opo. So, Si aki, Anong Mister trabaho po. kayo ni dati kan aki mo?
Sa kuwan lang po yan, sa Jackson, sa baggage-baggage. Nagbabaggage-baggage. Po. Arena, bagas. Kargador po. Ika po, tiya, may Ako hanap po, buhay ka pa. naghanap buhay man po ako, naglalabada po ako. Nalalabada. Oh, Sa edad na yan, ha? Ayan, Sa edad na yan, tiya. nag-iinguha Tapos pa. po, nagpapataya po ako. Ni? So, kunyan dyan sa alko yan. So, pagkapataya, ano nagtama so bago, tiya? 2.20. 2.22. Ayun. 2.21. Ay, 21. 21. Ano ang gustong sabihin kang... 21. Dayday man mga numero, baga may Ay, kuwan anong yung 21 nay? Kamot. Kamot. Duwang kamot. Sira. Duwang kamot. Sira yan. So, dos, Partner, ano duwang ito? kamot. Dua lang. Dua lang. Sige po, nanay. Pero aram nindo, nanay, na sa pagpapataya, dipisil ang buhay. Man po. Okay na. Libang-libang. Libang-libang. Ba't ako makapatama? Si Ago mo po, tiya, buhay pa? Opo, yan lang po sa arong Kuya naman, pirang taon naman. 69. 69. So, pares na po kamo senior. Okay. So, ako nanay, bilib ako sa imo, tiya, 62 years old, ika pa ngunyan ang naglalakaw Nag-ipo. para Ipo. masikason pang ipukan aki mo. natakbo ka mo nanay nagrani sa Ako Bicol, budak di sa Action Co Center. Igwa ka mong pagtubod Kanang, na. dali po ako sa Malasakit po. Apo. Pagpakuakan dugo kang aki ko. Tapos, itinuro po ako kang Malasakit man po sa Ako Bicol. Ayan. Ayo. So dakula po ang pagtubod nindo na sa paagi po kan Ako Bicol, matatabangan po kamo. Opo. So, So, CT scan po, 13,000 po. So ang kay gusto mong hagadon po kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kan ako Bicol, so pagpasitiskan ka na aki mo. Opo. Tapos so Natabangan naman po ako kang Malasakit. Kan so, sa dugo kang aki. ito po sa Ako Bicol man ito. Opo. So ngunyan po ang pagpasitiskan, igahagad nindo buda ano pang laboratories and mga bulong po hagad nindo sa Ako Bicol. Opo. Opo. Ayan. Siyempre. Opo, nanay. O ngunyan, nadangog na yan ni Congressman Pido Garbin ang kaagadan sa kani Congressman Saldico, kaya ora mismo may simbag na May dyan. simbag, may pinadara sa kuyang surat nanay. Ang sabi ni Di, ang CT scan na worth 13K buda so contrast, itataw na sa imo. Tapos, iba pang hospital bill. So mga babayadan tabi sa Laogan Hospital, other laboratories and medicines na available tabi sa Gusto mong BRTTH. sabihin, partner, itong pigahagad na tabang ni Tia na CT scan, sagot na. Sagot na. Ako Bicol. Yes. Oh. So, Ano pa? actually, so sa whole abdomen niya, naitao na. Okay. So, worth 8,500. Oo. So, ini mga kadugangan nakahagad ang tabi nanay, nasa ospital pa sa imong Pagkatapos, pasyente. igwang maalalay sa imo na representante kan ako Bicol si Miss Manay LB LB Sidenyo. Oh. So, yan po nanay, gabos tabi na. So ini partner, itatao sa iya, para ipapailing iyang- niya kay Manay LB. Yes, initabi ang itatao mo kay Miss LB Sidenyo na patunay tabi nanay, nagabos na expenses, hospital bill, gabos na laboratory asin bulong na available tabi sa BRTTH. Sagot na kan Ako Bicol Party List. Sagot na ni Congressman Saldi asin ni Wala Congressman po, Pido. pasalamat po. And maliban dyan, partner, Ako May garo Bicol. may... pagkataram siya partner. Dakulaon po akong pasalamat sa Ako Bicol na natabangan po nila ang sa kuyang aki. Ayun. Salamat kung Ano ang dakula. pagmati mo niya nanay? Napapaluha si Tia. Ano manahin? Magmaam po ako para sa aki ko. Opo, tinawang kang pag-asa nanay kan Ako Bicol. Maliban dyan, Tia, may nanghiling ako nagpaparasuro si Irip dyan. Garo may surprise pa yan na itatawa. Oho. Sisa iya na yaon dyan. May nagparasuro si Irip. Buksan ang pinto. Ayan. Igwa pa. Ay, igwa. Buksan ang pinto, Igwa pa Princess pala. Pasok. O, Tia. Ayan. Salamat Maliban po. sa tamang igwa pang pagkurukonsumo. Opo, thank you Ayan. po. Nadakula po sa... Yan po si Ako Congressman Bicol Pido po. Garbin, Congressman Saldico. Ano po ang mensahe gusto mong ipaabot? Papasalamat po ako sa iya kapag tabang niya sa aki kong dakulaon na pagpasalamat. Ay, yun, napapaluwa si Opo. nanay. Sarong ina partner na patunay na an aki talaga Sipon mo, partner, ha? Senior citizen na siya, pero dahil sa nagduwa-duwa na lakawon, ang kaipuan na lakawon para sa aki niya na 42 anyos. Dahil napapagalan bitis ni nanay sa paghahanap Para sa na aki kung ko si lang. isa yung Ara mo, makatabang. dyan partner ang patunay kan talagang ang pagkamot kan ina-iba. Yan. Daing ina, daing magurang na kayang tiuso na aki. Kaya, nanay kami po, hagad mi po ang karahayan kan sa Sa imong imong aki. aki. And ang pagsaludo mi sa imo bilang sarong Salamat ulirang po. ina.
Mabuhay ka. Tahan na nanay kan pag-ibig. Ano po, talagang kami man po bilang saro man na magurang, pares po ang sa hindong samuya pong namamatian sa sarong ina partner na naghihilang an aki. Okay. Ayan. So paabot man po ni Congressman Saldi na kusugan mo po ang buot mo nanay para sa imong aki. Mga ka-aksyon, yan po si Nanay ano nga niso pangalan? Josephine Allende. Nanay Josephine, salamat tabi sa imo. Mga ka-aksyon, sa samuyang pagwalta, mapora na naman kita ning tablet asinin cash. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang samuyang mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar na matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa Water District, ito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang
naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldi ko, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Sabi partner kang tablet winner ta partner. Pampagising yan sa mga natutulog niyong kaluluwa mga ka-aksyon. Di ba Katawang pwede? lupa. Isipon mo partner, gulpi kitang audience, gulpi kitang mga listeners sa Pwede Radyo mo para Ragon. seryoso ko niya na panahon. Gulpi kitang nagiling sa Facebook na medyo nag-aarog-arog na kaano, tabagong pangod. Slippery. Siyempre at least, When wet. pag suryaw ko lamang kang, nagbabalik ko! So sleepy, slippery when wet. Dumog pa partner. Tama. Ano na naman yung Dumog. Ika, partner, aluyong pa ang kwan. Grabe ng imagination mo. Dumog baga. Pag medyo maalnas, dumog yan. Aramang nariparo ko sa imo partner, sige, ang ka-imagine mo. Mas maray Aloy pa mong pati kayo mag-uli. Mas maray ang nag-i-imagine partner kaysa kagumibo ka nin sala. Di bale, magsuro cyber na muna ka mo. Iyo, sometimes iyo man. Nagsusu- Siyempre, kay puan mo mag-adapt sa technology. Nagsuro cyber man pala din eh. Oh, we use Okay. Viber, Okay. Messenger, Okay, video call. sabot na. Diba? Di ba Okay. pwede maudyan kita sa mga napapanahon? Napaluwas lugod sudila ni John Lloyd. Mga napapanahon, as in may init na bareta. Yan. Sige. Mga ka-aksyon mo niyan, kaibahan taan, maswerteng winner. Kasi tuyang brand new tablet ka nakaaging episode. Siya si John Lloyd Pusyo. Yeah, John Lloyd Pusyo. Ano na pagkahapon? Good afternoon po. Ayan, nagbunga na ang iyong paghihirap sa pagsisend ng madaming comments. John Lloyd, taga Sitio Malada. Iyo po. Kanlakag. Sitio, Iyo Malada, Lakag. Bako man sa Sitio, Malada, Malabog. Magkataning man sa partner. Ayan. Sugpunan lang yan. Iyo. Magayon na lugar yan. Kaya lang, may agrangay palan ini si John Lloyd. Oo, Pero midang dayang kuryente. kuryente. Taba pa. Iyo po. Nata na diskwido so kuanggan ba pa? Di ko Nadispal lang ko. aram. Nadispal ko. Opisyales, dayman. Permihan, partner, basta ba pa? Oo. Di pirang bulan na ka muna yung kuryente John Lloyd. Ano po, minsan po, nagba-brand out. Ay, go partner. Ay, guwaman. Igwaman po. Pero madalas ang brand out. Madalas po ang brand out. Ayun. Shout out mo daw sa mga naghihiling sa imo mga friends mo duman sa Malada, Lakag. Shout out po sa mga taga-Malada dyan. Keep safe po sa inyo po. Iglalakaw mo lang hali sa Malada. Saan ka nag-eskwela? Duman na sa Daragahay po ako. Daragahay. Daragahay. Okay. So, may boyfriend? Ay, may boyfriend. May girlfriend. Siyempre, wara. Wara. Pero ang Study taon na John first. Lloyd? Study first. 18 po. 18. Okay. Pero wala man ikang mga
Mga tigliligawan. Wala man po. Focus po ako sa pag-aaral. Warang no time for kuwan ka, no time for love Ano life. yan? Dahil iyan ang mandato kan sa imong magurang o yan talaga ang gusto mo? Dahil mo na mag Parehas po. Parehas. Pampira ka sa magturugang. Pangduwa po. Pira ka mo. Anong po? Anom. Ano ang pangarap mong maging? Civil engineering po. Civil engineer. Yan, magayon yan. Oh. Magayon. Magayon yan. Pang district engineer ka. Mhm. Pag district engineer ka na, or assistant district engineer ka na, o assistant regional director. Sikat ka na. Interviewin kami ni Mr. Saram. Oo. Basta day mo pagdayaon ng mga project. Correct. Dapat perming standard, bako substandard. Siyempre, Ang dapat. siminto day pagdayaon na, pag naging civil Pag engineer sinabing ka. 8 pamilya, dapat 8, bako 5. Taygo ako ka ng mga midbid, civil engineer, yaon sa gobyerno. Nalingawan ninda, supig ko construct na arong ninda, nalingawan nindang, sadiri na pala Sadiri dito. na pa- Ang paguna ninda, project pa kan gobyerno. Oo. Di, Kulang substandard, partner. Di, nagbarak. Nadagit siya. Nagbarak. Sabi mo nga, bus dayaon nga so. Siminto nga sa Ito pala kakabidya. sadiri niya ng arong, partner. Ay, Yan ang pigsasabi na... Nalingawan ko nga niya, sadiri ko na pala nga ang arongin. Ayan ang pigsasabi, partner, na matundag man giraray sa iyo. Ang mga Kaya pag gini civil mong engineer ka sala. na, pasira Dapat, mo. anong pagmati kang ikayin na Pag, pudan dahil ni ko na, partner, pag civil engineer ka na, anong gusto mong gibuhon? Tulay, tinampo, building, eskwelahan, o flood simbahan, o ano? Mas magayon po pag tinampo. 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 Pasiring sa Malada. Iyo po. Farm to Market Road. Yan, Mga magay na yan na programa. Ano? Okay. So, anong pagmati mo, John Lloyd, kan inapod mo ika na ika ang winner ng brand new tablet? Siyempre po, naugma po ako. Napili po ako. Ako po, sa roman sana sa nagditios na estudyante po. Naghiram lang ako minsan kay ating cellphone. Tapos, since nasa blended po ako, kailangan po talaga tablet. So, yan ang... Yan ang pagmati niya, partner. Kang napudan siya. Ngunyan, Ngunyan, ano Anong man ang pagmati? Nakapot mo na. Nakaputan mo na. Ayan, o, kapot Siyempre mo na. po, mas maugma po. Mas Doble ang maugma. kaugmahan. so talagang kaipuhan mo ining Buksan mo na an sa imong brand new tablet. Ayan. Sige, ako makapot ka sa imong mikropono. Ayan. Saro yan, Habang John Lloyd. nagbubukas si John Lloyd, maray na pagkahapon, Saro yan, Jonah John Lloyd Fabia. sa pinakadurable, heavy duty na tablet. Maray na pagkahapon man kay Cherilyn Brayar Baral. Maray na pagkahapon, Josie Buatis watching and Dahil pa akong Christy naaraman, Navarez. John Lloyd na nag-route na mga tablet. Puro mga maray. Siyempre, dapat partner, pag itataw mo, dapat Maray. Si Christy Navarez, Ay, aliw mo sa hoping man. Ayan, aliyon mo sa plastic. Yan. Kamarautong maggamit ng naka-plastic. John Lloyd, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico sa regalo niya sa imo bilang estudyanteng Bicolano? Maraming salamat po kay Congressman Saldico. Since ako Bicol, syempre po sa Action Call Center, ako po tinawan ng chance na mapili na manggana tablet na gagamiton sa maabot na pagburokasan kang klase. Ayan. Ano ang mensahe mo man sa mga kapwa mo estudyante na gusto man Yan, manggana anong ni brand new mechanics tablet? pala? Anong mechanics? Yes. Sa mga gusto pong manggana, i-like nyo lang po ang official Facebook page ng Action Call Center. Asin po, mag-comment po kamo kung nyata po kamo karapat dapat na manggana. Asin po, dahil nyo po paglingawan na i-share ang Facebook Live po. Yun lang po. Ayan! Congratulations sa imo, John Lloyd, Pocho, Cansitio, Malada, Lakag, LA. Daraga Albay. Daraga Albay. Ayan, congratulations! And syempre partner, igwara naman kita ni Sarupang magagana nin brand new tablet uya ang sa tuyang. Tablet winner mo niya na pagkaldaw Siya si Annie Rose Basalyote. Ayan. Basahon mo, partner. Magayon gayon partner. Oh. Ayan. Yan ang mga nagmumodel kan. Pahingi! Sana all! Sana all! Ayan. Madadalan yan soon sa Action Ko Online TV. Lakwat sa probinsya! Ayan. Si Maybell. Sige. Ang mensahe ni Annie Rose Basalyote, unin na tabi mga kaaksyon. Magandang hapon po Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, at sa inyo pong dalawa. Ako po si Annie Rose Basalyote, estudyante po kan San Jose Community College, second year college, taga-Kawayan, Bakakay, Albay. Sana po saruman ako sa maswerteng mabunot nindo na matawan ning tablet para sa kuyang pag-online class. Dawa po bako na sako. Dawa sa kuyang tugang na sanata ang sa kuyang tugang ay wara ng cellphone na ginagamit para sa iyang pagklase. Nakikusubli na sana siya sa kuya kapag ma-research siya kan sa iyang mga gibuhon para sa iyang pagklase. Wara man po kaya kami ning sapat na kwarta para mabakalan siya ning cellphone tag sa kuyang ama.
nawaran po kitrabaho dahil sa pandemya. Sa tuyang namamatayan hanggang ngunyan, asin ang sa kuyang ina po, wara maning trabaho. Kaya sana po, matawan man po nindo ako ning tablet para maitao ko sa sakuyang tugang. Maraming salamat, Diyos ang mabalos sa karahayan na pigtatao po nindo sa mga nangangaipo araw ko na estudyante. Paano ini partner mako aman ni Annie Rose Basalyote ang tablet niya? Ayan, Annie Rose Basalyote, may maapod tabi sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na tablet. Sinya na mga nanggana kan tablet, ngunyan mapili naman kita kan sa tuyang cash winner na 1,000 pesos! Dahil ngunyan Miyerkules, 1,000 pesos ang maswerteng gaganahon kan sa tuyang maswerteng mapipili. Ngunyan na aldaw, garapon. May wagang garapon! Pasok, Miss Russell! Miss Russell! Ayan. Okay. Pabunuton ta si John Lloyd. Baka mabunot niya si Bea. Ayan, uwawa ko ni John Lloyd, tanganing digdi ka, magpili. Ayan, John Lloyd, choose among all those names. Ano na pala ang latest sa imo, John Lloyd, patapos na magsuwayang ka mo ni Ellen Adarna? No comment. Ano comments siya? Ang problema, lugod siya. Pero, ano ang mananggadaan bareta ngunyan tabi sa imo, John Lloyd? Ano ang susunod Alimik ang mong... day nailing eh. Ano ang masunod mong Alimik ang day pelikula? nailing, John Lloyd. Nagpaparasain ka. Anong mga TV shows mo, mga pelikula? Wala lang, sa harong lang. Sige. Pero gusto mo man gara magkaiguanin na pelikula kaibahan si Bea Alonso? Siyempre. Ayan. Sige, numero partner! Ay! 0928 0928 574 574 3500 Partner! 0928 574 0928 574 3500 Siya si Judy Ann Bornilla. Judy Ann Bornilla is our winner! Oh! Partner. Busis mo maganda. Hello? Hello? Is it me you're looking? Judy Ann! Araw talaga kang partner ang pagsasabi na Judy Ann! Utro daw partner. pasukon ko muna ang Pasukon mo muna, ang speaker. Nagkukuyang ka, nagtatarap Nag-feedback. ka. Anong ba kung nagpi-feedback? Nagtutok-back. Nag-talk back, hindi. Partner, mga ka-aksyon sa mga maawat man tabi dyan manggana, kay puhan lang nindong ilike sa muyang official Facebook page. Magpaabot ka mo kan komento, reaksyon o mensahe kung nataki na kay puhan nindong manggana. And syempre, ibugtak ang contact information as in magtag ning kapwa FB friends. Sige. Try again later. Sige, saro pa. Another one. Isus, papalampasun mo ang 1,000. Yan, sayang. Anong po sa inyong pigigibo dyan? Punduhon mo na. Kaputanan sa inyong mga cellphone. Sayang lang. Maray na pagkahapon. Sa satuyang mga parantabay. Gwa pa kita ni 5,000. Nagkaantabay si KR Viewers. Cantalejo, Emma Israel Gile, Nag-hearing na partner. Junadil Bariso Gagante, Jocelyn Luta, Christine Navarez, nakulon mga Si Joy nakantabay. Marie, hi Ma'am Rems, kasubanggi pa po, wara kuryente, digdi sa mo, now lang po, nagka-kuryente ulit. Kaya dahil po ako naka-action ko center kasubanggi. Okay, kasuwapon. Ngunyan, okay na. Sige. Magandang hapon, Congressman Saldico, Congressman Pido, sabi ni Sherilyn Briar Baral. Ay, mabunot kita otro. Another one. Mabunot kita otro. May chance pa sa mga yaon po dyan. Abo ni Judy Ann. Here, partner. Oo. Sabi Ayan, ni Judy Dimple Ann. Dorowin Asada, sana mapili po ako. Sige na. Numero, 0912 0912 159 159 3955. 3955. Siya si Karin Cades kan Camarines Sur. Ayan! All the way from Camarines Sur. Karen. Iba man pati oh. Iba man ang Karen niya oh. Maray na pagkahapon. Hello? Good afternoon. Good afternoon po. Si Binibining Karen Cades po tabi ni? Iyo po. Pirang taong ka na Binibining Karen? 32 po. May agom daraga? May agom na po, apat ang aki. Una ko apat ang agom. Apat ang aki may agom. Taga-sain ka dyan sa Camarines Sur? Tuminawag San Jose Camarines Sur po. Tuminawog. Tuminawog? Iyo po. San Jose? San Jose. Ayan, tuminawog San Jose Camarines Sur. Alright. Ay, nakadyan na ako sa San Jose, Camarines Sur. Medyo orarayo yan.
Ano yan? May dagat ka mong parte? Iyo, igwa. Oo. Iyo po, Sabang po, Sabang. Oh, tama. Sabang, Nakantos na Sabang, kita San dyan. Jose. Oo. Sa inutan niyang kang Guwa, tapos San Jose na. Ano ang trabaho mo niyan, tabi, Karen? Mayo po, ma-housewife po, ma'am. Housewife. Ang nagmo, anong trabaho? Sa amihan po nagtataro. Sa amihan. Ang amihan partner, Umahan. Kabasan. Kabasan. Okay. Ngunya, nagdadalan ka kan action ko? Nag-ano po ako, pero may itong data. Amayo kang Amayo data kang mo data mo niyan. yan. Pero Nag-comment ka. Nag-comment ka. Nagko-comment po ako, pero may po akong nag-ano. Ano ang pagko-comment mo, tabi, Karen? Po? Ano ang pagko-comment mo? Pag-comment ko po na makatabang po sa tatay ko po. Makatabang sa tatay mo. Okay. Karen! O niya magbarita. Congratulations! Nanggana ka din 1,000 pesos! Saan mo gagamito ng 1,000? Ano po, itabang ko po sa tatay ko. Sa tatay, talagang. Ayan, magmahon siya. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldita? Tinawang ka ding regalong 1,000 pesos. Salamat po na maray. Sobrang salamat po talaga. Thank you, Lord. Thank you po talaga. Okay. Congratulations! Congratulations, Karen Cades, Kanto Minawog, San Jose, Camarines Sur. Camarines Sur. Ayan, congratulations! May maapod sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Opo, Karen. Okay po, ma'am. Salamat po. Bye-bye! Salamat po, babay man po. Partner, so iba man ang mga kababayan ta na gusto man manggana ning kas arong kay Karen, ano ang dapat gibuhon? Huwag ba ako partner ta may tatabag na siya sa iyang maguran, sabi ni Miss Karen. Sige Sa pala ng mga- pangadyi na sana manggana sa itatabang niya sa tatay niya. Ayan. Sa mga kababayan man yato dyan na nagmamawat man manggana ning cash prize, hali kay Congressman Saldi, hali sa Ako Bicol Party List, ang kay nakaipuan lang nindong gibuhon, i-like ang sa mo yung official Facebook page. Magpaabot kan sa indong komento, reaksyon, or mensahe kung nata dapat kamong mapili asin manggana nin cash prize. Siyempre, day paglingawan, ibugtakan sa indong contact number asin magtag ning FB friends. The more, the better. Ayun. And syempre, sa mga kababayan tama dyan na may problema medikal, may problemang legal, may problema sa pamilya, inapi kan mga opisyal kan gobyerno, dahil pig-aso-kaso kan mga ains ni gobyerno, may problema sa love life, pamilya, o kung ano pang problema. Nasa paghiling nindo may magiginibong tabang ang Ako Bicol Party List, ang Action Co Center sa paagi ni Congressman Saldico. Magdigdi lang kamo sa opisina kan Action Co Center sa mismong Bukana kan Embarcadero, or magdumang kamo sa Facebook page. Ipaabot nindo duman ang mensahe kan sa indong problema na gusto nindong irani digdi sa programa. Ninhuli tang kamautan ni Congressman Saldico, makatabang, makapagtaunin giya, makapagtaunin ayuda sa gabos na aspeto kan problema sa mga Bicolano na nangangaipo kan tabang. Ayan, sa Yan po. pagdigdi nindo sa opisina, igo sa indong maakomodar na mga staff na very accommodating partner. Yan po And ang syempre, patunay, partner, na ang Ako Bicol, si Congressman Saldico, katabang na. kasurug pa. Ayun. Ayan! Partner! Oh. Inabot na kita kanong oras ng aning kitang paramientras na magpaaram. Congratulations sa satuyang mga winners and syempre sa mga padagos katabi na nagagabutan sa buhay kasi naghahanap ng katuwang. Yaon tabi si Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List ang programang tabang ora mismo para tabi sa Saingdo. Ayan! Partner! Oh. Param na kita sa tuyang mga kantabay. Mabalik girare kami sa aga pares na oras asin pares na programa. Kami ang sa inyong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones and mga Salvador kan Bicolandia. Siyempre, ako man po ang sa indong lingkod, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicolandia, Joshua Martinez. Mr. Siram, mapasatuyan Siram kang buhay. God bless and mabuhay! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, asin, salamat!